Ébin, bonjour zot tout é bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue osi dan lémisyon Clip pou zot. Shak semèn, lémisyon Clip pou zot, in. Nou resoi défoi in artis ou in artis é défoi mésyé é madam tout le monde. Zordi, sé pa mésyé é madam tout le monde ke nou resoi parske nou na le plézir d'avoir avèk nou se soir Mamie Charlette, in. Oui, koman sa va, Mamie Charlette ? Ah, mé sa va bien, mèrsi. Sa va bien, in ? Ou lé bien abiyé zordi ? Ah oui, bien sir. In, ou la pa amenn out vès Kanal Austral, alor ? Ah non, zordi ma pa mèt. Ma mèt in vès normal. In vès normal. Bin, alor, parske le Kanal Austral lé ékri dan le do, é donk dan lémisyon, i voi pa, in. I voi pa, bin. Mé dan lémisyon de kuizine, i voi. I voi bien, oui. Ah, dakor. Zordi, dan lémisyon Clip pou zot la, ou sa, konm i di konmsa shé nou, sa clip dé troi morso pou nou. Ah oui, mé sa clip dé troi morso. Ah, osi di konmsa ? Ah oui, bin. Clip dé troi morso ? Oui, sa clip dé troi morso, bin, pou lé shantèr ke mi èm bien. Ah, alor, alor, i fo dir ke Mamie Charlette, aou, tanzantan, vien fé la kuizine pou nou, in, épi ou i èm bien kuiziné, in, é ke out spésialité, sé poison, non ? Poison, poulé osi. Poulé osi ? Ah oui, mé plito sé poison. In, la ou antann kuir dan marmit laba, parske lot koté laba, na Bernard, la, antrinn fé in ti magré de kanar, la, in. Mé pa dan in émisyon de kuizine, nou, la, in. Non. Non, mé li antrinn fé anou in ti magré de kanar. Bernard, koman i lé ? In ? Lé la, ou la vi, Bernard, i antann anou, la Edwige osi, lot koté laba, in. Bin, épi na Chloé, lé dèrièr lé manèt se soir, in, voilà, in, é Christelle dèrièr lé kaméra. Eh bin, di donk. La fami konplé. Voilà, voilà. Alor, kosa ou shoizi pou nou konm morso, konmsa ? Bin, se soir, mi sa shoizi in ti shanson Jolorèt. Jolorèt ? Oui. Ah, Après tant d'années passées ensemble. Après tant d'années passées ensemble. Akoz se morso-la ? Bin, sé, an fin de kont, in ti morso pou kèlkin ke mi èm bien, lé pi la. In ? É donk, Papi Alexis. Papi Alexis. Ah, voilà. Mé in ti pansé kan mèm pou li. Oui, voilà. Mé sé, sèt shanson, sé, mi èm bien ékouté pou li. Ouais, ouais, Jolorèt. Ou la koni Jolorèt dopi lontan ? Anfin, mi voi dan la télé, mé an vizaz mèm, moin la pankor vi ali, in. In zour, mont aou Jolorèt, in. Bin oui, mi èmré bien. Voilà, voilà, Jolorèt. Bin oui. Ou la vi ke la dernièr foi, li la fé sur sèn avèk lé 10 ans de Rogers, la. Oui, lé 10 ans de Rogers, oui, moin la vi, sé shanson lé bien. Moin la émé. Ah ouais. É li, toultan èk son gitar. Ah oui, é an blan sirtou. An blan, voilà, voilà. É Jolorèt la, Jo, si ou rogard anou la, bin, forséman, li rogard anou, parske li abit ke Saint-Pierre, laba, a koté, koman i apèl sa, sa, dan lizine, Boi Blan, Boi Rouz, Boi Blan, non ? Mi rapèl pi, in. Mi rapèl pi, a la sorti de Saint-Pierre, ant Saint-Pierre é Saint-Joseph, lot koté laba, li abit laba, lot koté la, in. Ah, dakor. Bin, mi fé ali in gro koukou, voilà, voilà. É li zoué touzour avèk son mèm gitar. Gitar, voilà, in, sé in Godin, mi koné son gitar par kèr, in. Ah bon ? Toultan li na le mèm, li, dopi lontan, in. Ah, bin, sé bien, i shanj pa, i rès parèy. I shanj pa, in. Nou rogard se klip-la apré tan d'ané. Voilà. Nou ékout sa, alor ? Oui, bien sir, oui. Lé bon ? Alé, lé parti, alor. Les mots que tu disais souvent ne valent plus rien à présent, car voici que tu me laisses seul dès aujourd'hui, mon amour. Ce soir, ce n'est plus la peine de mentir, même si tu t'efforces de sourire, car j'ai mis du temps, mais j'ai compris que c'est fini. Après tant d'années passées ensemble, je ne me résigne pas à te perdre. Et même si c'est pour en souffrir, je préfère encore que tu restes, car je t'aime, oh, je t'aime, je t'aime tant que pour rien au monde, je ne pourrais te laisser. Entre les bras d'un autre et mourir de chagrin. Depuis quelques jours, je ne te vois plus à la maison. Tu trouves toujours une raison pour partir, je ne sais où, mon amour. Moi, j'attends toujours, je me dis que tu finiras Après tant d'années passées ensemble, je ne me résigne pas à te perdre. Et même si c'est pour en souffrir, je préfère encore que tu restes, car je t'aime. Oh, je t'aime. Je t'aime tant que pour rien au monde, je ne pourrais te laisser. Entre les bras d'un autre et mourir de chagrin. Après tant d'années passées ensemble, je ne me résigne pas à te perdre. Et même si c'est pour en souffrir, je préfère encore que tu restes. Ében, nou lé toujour la, nou lé de retour dan sèt émision Clip pou zot avèk Mami Charlette, sèt semèn, ki fé anou le plézir de clip kèlk morso ke li èm bien pou nou, konmsa, Mami Charlette, in. Dot morso ke ou èm bien ? Ah oui, na bonpé. In. Mi èm bien la shanson. Zénéralman, ou ékout bien la mizik, ou ? Ah, osi, mi ékout. In, ou ékout la mizik. Mé oui. In, lontan, koman ou té ékout la mizik, ou ? Mé lontan, dan radio. Dan radio ? Dan radio, radio avèk la pil ? Bin oui, la pil. In, in. Té ékout radio dan la pil. Koméla, tout demoun i ékout pi radio avèk la pil. Ah non, koméla, non. In. Bin. É si na in siklone, na pi kouran, koman zot i fé ? Bin, lé bézé. Ah, la, parske i fo ékout radio, mèm kan na siklone. Ah oui, bin, i prézèrv toujour la pil, i mèt la. Ah, ou na toujour la pil shé ou ? Ah, toujour. La bouji osi ? La bouji, la pil, mon gran led grandèr konmsa. In led. Ah ouais, parske mami, ah ouais, mami lé o gou di jour, mami i parl an led. In, bann limièr, ou koné, lé limièr, lé led, in, konm lé limièr ki éklèr anou se soir, sé dé led, in. Ah, ou na out led. Ah oui. I di pi lanp torsh koméla, i di, moin na mon led. In, sé sa. Oui, parske ou koné, kan i vièyi la, lé zié i voi pa bien. É kan i fé noir, i fo mi marsh toujour avèk. É kan mi ariv shé moin pou la port, bin, moin na mon led. Lé bon, bin, nou fé in ti koukou a Patrick, Patrick Minamba. Patrick Minamba, oui. Ki lé la, ofèr out led. Oui, bin, koukou pou Patrick. Voilà, voilà, voilà. Alor, kèl morso konmsa ou la shoizi pou nou apré ankor la ? Mé apré, sé Frédéric François. Frédéric François, ah oui. É domoun i gard pa bonpé Frédéric François su Kanal Austral, in, la pa bonpé, in. Eh bin, mi koné pa, mé mi èm son shanson. In. Ah oui. Mé poukoi tout bann madam i èm Frédéric François ? Bin, li shant shanson lamour, li koné bann madam i èm lamour. In. Ah oui. Ah bon. É kèl tit, Bin, le tit de sa shanson, sé Mon cœur te dit je t'aime à chaque fois qu'il bat. Ah, sé sa, alor. Lé bon, lé bon, lé bon, alor. Bon, bin, ékout, nou ékout sa tout suit, nou ékout. In, ou la vi koman sa, nou ékout sa tout suit. Kréol koz konmsa, sa ? Kréol konmsa mèm. Ah bon, dakor, in, lé bon. Nou ékout sa tout suit, épi apré, nou rovien tout suit apré, in. Alé, a tout suit. La maison a l'air plus grande, surtout la chambre où ne reste rien de toi que ton parfum. Je découvre en ton absence un vide immense en voyant s'ouvrir les roses du jardin. Je vis près du téléphone, mais quand il sonne, c'est jamais le coup de fil que j'espérais. Tu m'oublies et moi je chante. Mais si je chante, c'est seulement pour me retenir de pleurer. Mon cœur te dit je t'aime, il ne sait dire que ça. Je ne veux pas te perdre, j'ai trop besoin de toi. Mon cœur te dit je t'aime, il est perdu sans toi. Mon cœur te crie je t'aime à chaque fois qu'il bat. C'est surtout lorsque je rentre que tu me manques. Il faut dire que chaque soir tu m'attendais. Et malgré ma solitude, par habitude, hier encore je t'ai fait chauffer du café. Je dois perdre un peu la tête dans ma défaite. Je t'invente et je ne sais plus où j'en suis. À nouveau tes yeux m'éclairent, j'ai ta lumière en couleur sur des photos, tu me souris. Mon cœur te dit je t'aime, il ne sait dire que ça. Je ne veux pas te perdre, j'ai trop besoin de toi. Mon cœur te dit je t'aime, il est perdu sans toi. Mon cœur te crie je t'aime à chaque fois qu'il bat. Mon cœur te dit je t'aime, il ne sait dire que ça. Je ne veux pas te perdre, j'ai trop besoin de toi. Il est perdu sans toi. Mon cœur te crie je t'aime à chaque fois qu'il bat. Nou lé toujour la. Nou lé toujour la, nou sort pa la se soir, hein, pa sèt nuit. Nou sa di in nuit ensoleillée, mé lé pa vré ditou. I égzis pa de nuit ensoleillée, hein. I égzis de jour ensoleillé é de nuit étoilée. Voilà, konmsa i égzis, hein. Konmsa, oui. Hein, mé par kont, se soir, isi, Bassin Labou, nou néna non sèlman lé zétoil o sièl, hein, nou na pi tro parske nou la kouv sèt parti ousa lété dékouvèr dopi lontan, é la pli té i annuiy anou in ti pé la, mé nou néna lé kri dé krapo, ou antann ? Mi antann la. Hein, la rivièr tout suit la, avèk lé kri dé krapo la, hein. Ouais, ouais. Bernard la fine arèt, a mon avi, Bernard la fine fé son kuizine la, hein. Ah bon ? Ben, la fine la kuizine parske li antann pi kout kuiyèr dan marmit. Kan i donn kout kuiyèr dan marmit la. Ah, mi antann. Ben, é Bernard, li èm bien donn kout kuiyèr dan marmit, li. Ah, dakor. Ben, hein, pou fé kroir tout le moun li lé antrin kuiziné. Antrin kuiziné. Sa, Bernard, le gou kréol, sa. Bernard, gou kréol. Ah, ou koné bien Bernard, gou kréol, alor. Ah oui, mi koné bien. Ou gard bonpé Kanal Austral, ou ? Ah, souvan, kan moin néna in ti tan le soir, sirtou. Hein. Parske la zourné, touzour okipé, la pran tro le tan, mé antretan, i gard osi. Ah ouais. Mé di, ouais, Bernard di mèrsi, mèrsi, matant. La zourné, kan ou lé okipé konmsa, parske ou lé a la retrèt mintnan, hein. Oui. Mé ou na in aktivité, ou ? Ah, dopi gran matin, la, dési mon dé pié ziska soir, 6 èr édmi, 7 èr, la. Hein. Bin, parti marshé forin, kan i sort marshé forin, Kilèr ou sort marshé forin, di banna kilèr ou sort Sé matin, 5 èr in kar, mi parti marshé forin. 5 èr in kar, ah oui. Parske ou la pèrd sa, sa, banna i ashté tout dovan ou, poukoi ou la pi ? Non, sé parske moin néna plin travay a fèr. Ah bon. Oblizé alé bonèr. Hein, hein, hein. É ou pran loto, ou sava ? Ah, bien sir. Parske ou kondui loto. Ah, sa, sé sir, bin. É a kèl az ou la pas pèrmi ? Mon Dié, tar, 49 an. 49 an, la pas out pèrmi ? Ah oui. Hein, ah, lé pa tro tar, hein ? Non, pa tro tar. Ouais, ouais, ouais. Oui. Vo myé tar ke zamé. Oui, vo myé tar ke... Mé la, moin lé kontan. Moin la bezoin alé an vil, mi pran in ti loto, mi sava. Bin oui. Ah, é bann demoun, kan i ashté out loto la, lé kontan parske out loto la, kan ou vann loto, na 20 000 kilomèt. Ah oui, parske mi sa pa tro marshé. Ouais. Sé zis fé dé kours, alé marshé forin, alé doktèr, alé la pos Sint-Sizane, lé pa loin. Ouais. Mé sa fé ke, voilà. Out loto, i roul pa bonpé. Non, i roul pa bonpé. Rienk Léonie, kan i pran la, i dékras ali in pé. Dakor, alor, lé bon, alor, hein. Bin, Léonie oubien Christelle. Oubien Christelle, hein. Voilà. Dakor, alor. Bin. É nou va rovnir in instan avèk sa, Tout fé la zourné. Mé la, ou sa fé anou, ou sa prézant anou in morso, kèlkin ke ou yèm bien. Parske tanzantan, li vien manzé in ti pé shé ou out kaz laba, hein. Oui, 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 sé Tantine Zaza, Françoise Guimbert. Françoise Guimbert, ouais, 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 ouais. Mi yèm ali bien. Bin. Ah, sé in as, Françoise Guimbert. Ah, sa, sé sir. Kosa li la di dèrnièrman ? Eh bin la, mi souvien pi tro. La, ou la di amoin, kan nou té pa dovan kaméra la, ou la di kan Tantine Zaza la poz zanfan. Oui, son ti shanson, Mésyé Intèl. Oui, la di lontan pou donn son zanfan manzé, li té fé kui maniok. Li té déplim lo bann pié maniok pou fé brèd. É donk, li té sa rod travay. Té gingn pa. A in moman doné, li té di son min la poin la plim, pou li gingn travay. Mé sa fé ke, voilà. Mé sé dan tan lontan, té mizèr. Hein, ouais, ouais. Tantine Zaza, la koni la mizèr, li. Mé parèy ke moin, moin osi la bien koni la mizèr. Ouais, ouais, ouais. Ah oui, bin, mi yèm bien la shanson la. Ouais, Tantine Zaza, Sin-Benoi laba. Alor, tout Sin-Benoi i ékout anou, nou fé azot in ti koukou, Sin-Benoi. Hein ? Mi fé in gro koukou a Tantine Zaza osi. Voilà, hein. É kèl morso de Tantine Zaza ? Mé sé Mésyé Intèl. Mésyé Intèl ? Hein, donk... Koman i fé Mésyé Intèl la ? Bin, dési son CD, li la donn amoin, lé marké Mésyé Intèl. Mé èske néna in klip ? Ah, la, mi koné pa. La, mi koné pa. É si la poin klip, koman nou fé la, tout suit la, Chloé dèrièr laba la, é si li oi la poin klip la, la. Mé la, mi koné pa. Si la poin klip, na mèt Alé rod solèy, pétèt, non ? Alé rod solèy. Alé rod solèy. Bin, voilà. Si la poin klip, alé rod solèy. Oui, voilà. Hein ? Lé bon ? Ah, bin, lé bon. Bin, lé bon, alor, OK, alé, nou rogard sa tout suit. Alor, nou koné pa si na lo klip oubien si la poin. Nou lé vréman an live la, alé. Nou rogard sa tout suit, apré nou rovien. Ou vé pa kozé èk moin dési, ou di ma lé tro jenn. Ma la pankor fé larmé épi ma lé kanyar. Pou larmé kas pa la tèt, momon, i sava fé. Démarsh pou soutienn fami konmsa, moin mi sa pa. Ékout amoin dési, lès amoin koz èk ou, lès amoin èm aou. Pa bezoin ou la pèr amoin. Ou nana 26 an dési, amoin la poin 20 an. Nana in bon dékalaz, sa mèm i fé pèr aou. Kas pa la tèt pou sa, ma fèrm lé zié la dsi. Mi èm aou dési, kan i èm i rogard pa laz. Ékout amoin dési, lès amoin koz èk ou, lès amoin èm aou. Pa bezoin ou la pèr amoin. Tout lé fiy ma la koz ansanm, lété in ti pastan. Avèk ou lé pi parèy, mi vé pi pèrd lo tan. Mi èm aou dési, mi trouv aou zoli. Ou lé pa parèy bann fiy, i ankor grenn zot zié. Ékout amoin dési, lès amoin koz èk ou, lès amoin èm aou. Pa bezoin ou la pèr amoin. Ékout amoin, Dézi, tourn pa lo do, Dézi, bès pa la tèt, Dézi. Lès amoin èm aou, lès amoin èm aou, lès amoin èm aou. Dézi, lès amoin èm aou, lès amoin èm aou, lès amoin èm aou. Dézi. Ébin, nou lé reparti, nou lé reparti. La mami la di konmsa ke reparti parèy loto, parske antretan, kan lo klip té zoué laba, la, Chloé di konmsa avèk Christelle, la, la di loto la roul 10 an. 10 an, bin oui, 10 an mèm. Hein, out promié loto la roul 10 an ? Mon promié loto, 10 an, mé mon dézièm osi, 10 an. É tou lé 10 an, ou vann loto ? Tou lé 10 an, voilà. É la, sé lo troizièm loto, sa. É la, lo troizièm, mi koné pa. Ah bon ? Soi li kine amoin, soi mi kine ali. Mi kroi pa tro. Mi kroi pa tro si ou la kine ali, parske la, troizièm loto, la, ou la ashté in loto vitès otomatik. Oui, lo dernié, oui. Hein, é vitès otomatik, lé pli gayar ? Ah, lé pli gayar, la pa bezoin pas vitès. Ah, mé oui, ou té abitié pas vitès avan, é la, ou loto mintnan vitès otomatik, koman ou fé ? Li métriz, oui. Métriz, bin oui, métriz. Ou fini abitié avèk inn, bin, i fo fé labitid avèk lot. Mé té pa fasil o dépar. Bin, sa va, la, sa va mintnan. O dépar, in ti pé difisil, mé apré, sa va vit. Ah, mi èm bien mintnan. Ah, ou èm bien. Ah, mi èm bien. É la, si di ou repas avèk in not loto vitès manuèl ? Mé an fèt, si lé oblizé, moin va fé. Mé mi préfèr otomatik. Préfèr otomatik. Ah oui, ah oui. Ah, lé bon, alor, hein. Ah, mi démar ali, ali avan, in instan. Ouais, ouais, ouais. Ah oui, parèy in loto tanponèz, i apiy dési pou alé, hein, i larg pou arété. Voilà. Voilà. Ah, bèl é bien. Alor, talèr nou la di konmsa ke la zourné ou lé in pé okipé, parske ou lé okipé a fèr out piman. Ah, dopi se matin, moin lé antrin fé piman. Piman, piman la pat. Piman zévi, piman zinzanm mang, piman zinzanm normal, piman kabri. Hein. Bin, dopi se matin, moin la komansé vèr 8 èr, mi vien fini vèr 6 èr é dmi la. Hein, ah bon ? Pou manzé, la, in instan, mon ri té glasé, moin la manz ri glasé mèm. La manz ri glasé ? La manz glasé. La pi pèrd lo tan pou shofé. La manz konmsa mèm. Parske lavé tro piman pou fé ? Ah oui, lavé tro zordi. Lavé tro zordi pou fé. Ah, ou lavé in bonpé komann ? Ah oui, normalman, bann ti bokal, mavé 100 pou fé. É bin, la, zordi, moin la fé lé 50. É bin, kan ou la fini mélanzé, na piman i rès. Oblizé pran lé gran bokal a romèt dedan. Hein, hein. Mé voilà, mé tout la zourné, moin té okipé. Hein, piman Mami Charlette. Donk, si zot la bezoin piman, la, i sifi d'apèl Mami Charlette, omoin konmsa, zot i gingn zot piman. Voilà. Piman la pat. É masalé osi, sirtou. Masalé osi. Ah oui, ouais, ouais. É nou di pa banna, mé lo rom aranzé osi. Ah oui. Hein, ouais, ouais, ti rom aranzé, rom mang, rom, non, pa rom mang, rom létshi, rom ananas, rom grenadine, rom zinzanm. Oui, voilà, hein. Alor, i paré ke ou la rod in not morso pou nou, mé la, ou lé parti dan in morso in ti pé pli jenn, ou la, hein, avèk Michael Pouvin. Non, Michael Pouvin. Ah, moin, mi di Michael, moin, mi parl an anglé, moin, la, mi parl a l'amérikèn, Michael, Michael Pouvin. Sé Lamour étèrnèl. Ah, mi èm bien ékout sa. Ah, sa, sé in morso i mèt dan tout mariaz, dan tout mariaz, voilà. Ouais, ouais, ouais. Hein ? Ah, lé bien, lo shanson. É Michael Pouvin, li la partisip a Ron Star. Oui, moin la vi dési Vizu, la. Anfin, tout bann gran zafèr konmsa, konkour de mizik, la, hein. Oui, oui, li té lo parin, mi kroi. Voilà, mé avan osi, li té osi inn dé partisipan, hein, dedan, hein. Oui, oui, voilà. Lé bon, bin, nou ékout sa, alor. Bin oui, bin oui, ékout. Alé, Michael Pouvin avèk Lamour étèrnèl. Voilà. Dovan lotèl ankor. Dovan lotèl, oui, oui. Parske si sé pa dovan lotèl, lé pa étèrnèl, hein. Ah, mé non, lé pa étèrnèl. Ah, non, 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 li mor lo landmin matin. Voilà. Ah, oui, vi, zouri ou ? Alé, nou ékout sa tout de suit, alor, apré, nou revien apré. Alé, bon. Ce n'est pas un songe d'une millième nuit, coudre nos cœurs pour une même vie, mes sens dansent à l'infini. L'esprit frissonne, oui, c'est le grand jour. Ta bouche murmure que c'est notre tour. La mienne te dit oui, mon amour. Je suivrai les fleuves, des rivières qui filent vers toi. Laisse-moi goûter à tes lèvres devant l'autel. un fleuve en couleur bien à nous. Je nous ai rêvés traversant l'histoire, incarnant tant de vie, serrant l'espoir de celle-ci pour ton regard. Nos âmes s'élèvent. Pour vibrer au-delà. Laisse-moi goûter à tes lèvres devant l'autel, savourer le sel du moment éternel, prier pour que jamais personne ne nous réveille. Je ferai que dure ce moment éternel. Je suivrai les fleuves des rivières qui filent vers toi. Laisse-moi goûter à tes lèvres devant l'autel, savourer le sel du moment éternel, prier pour que jamais personne ne nous réveille. Je ferai que dure ce moment éternel. Ében, nou lé la. Nou lé toujour la. Nou lé ankor la pou sèt dèrnièr étap de sèt émision Clip pou zot sur Kanal Austral, bien antandu, in. Avèk Mami Charlette, lé avèk nou toujour, tout de blanc vêtue, Mami, in. Ah oui, an blan zordi, in. An blan, oui. Voilà, voilà, in. É ou, dan ti shèn la, ou néna in pay an ké. In pay an ké, i di vol toujour, vol, vol pay an ké. Vol toujour. Ah, bin, ah, ou osi, ou èm fé in ti pé, ou, solman ? Ah, lé intérésan, oui. Intérésan osi. Oté, Mami Charlette i èm fé in ti pé, lé intérésan, paraît-il. Ah, bin oui. In ? Ékout, pay an ké i vol konmsa, in. Ah, bin oui, pay an ké i vol, bin. Parske nou sa fini la, sèt émision-la, sur dernié morso. Avan-dernié. Avan-dernié, avan-dernié morso. Ah oui, bin, in, i apèl koman ? Patrick Soudel. In. Bin, sé in marmay Sint-Sizane, oui, ke mi èm bien, zanti, souvan i pas koté moin, bonjour, oui, nou koz in ti pé, mé la, mi sa fé pas in ti shanson. Ouais, ouais. Parske Patrick, in, ki li rogard anou, sé in batèr, in. Oui, batèr, oui. É li zoué in ti pé de tout, in, zoué in ti pé de gitar, in ti pé de bas é tout. Dan le group, i apèl le group Soleillé. Soleillé, voilà. Soleillé, in. Li lé pasé shé nou an plizièr foi, in. Oui. Pou linstan, zot la poin tro de clip, in. Oui, oui. Zot na in clip solman, mi kroi, in, mé mi koné pa kèl morso ou la shoizi. Mi koné pa le morso, mi koné in séga, in séga. Bin, li na in clip shé nou, bin, sé pa li ki shant, mé sé li ki ékri le morso. Sé li ki ékri le morso. Parske an fèt, Patrick, li shant pa, li. Oui, oui. Li ékri plito pou lézot, é li ékri pou le group Soleillé, in. É donk, zot lé vni shanté avèk nou la dèrnièr foi a Télé-Lar, é o studio anba, donk plizièr foi konmsa. É la, nou va ékout in ti kou son morso. Oui, son morso, sé bien. In, lé bon, in, du group Soleillé, in, lé bon. In, é mi koné pi koman i apèl le morso. Mé an tou ka, zot va rogardé, zot va voir tout de suit le morso, koman i apèl, in. Lé bon, alé, lé parti. Atansion pou le bann frèr morisien. Le Soleillé. Dernière partie, dernière étape, dernier train avant la gare. Ah oui. Dernier train avant la gare. Dernier train avant la gare, oui. Voilà. Ou la koni le trin isi, ou ? Ah si, le trin, lotoray, ah oui, ma la koni, té pas su lé ray. Bin, té koné, kan le trin i vien, i kour dan le koin, an kashèt. Ah, i fo pa pas dovan. Ah bon ? Bin, lotoray osi, ma la rant dedan. Ah bon, dakor, alor, hein. Nou sa fini la, mé zis pou fini la, hein, nou va dir tout demoun ki rogard anou la, parske ou la, ou fé piman. Oui. Piman la pat. É tout demoun i demann amoin, mé koman i fé pou gingn zoinn Mami Charlette, pou gingn son piman la pat ? Koman i fé ? I apèl aou ? Bin oui, i fo apèl amoin. Ou na in niméro de téléfone ? Ah, bien sûr. Bin, sé le 06 92 é le 10 74 10. 10 74 10. Voilà, ou le fixe, 02 62 98 02 50. Voilà, voilà. É Chloé, ékri desou tout de suite la. Voilà, Chloé fine ékri desou tout de suite la, hein. Dabitid, kan nou an studio, sé Richard i ékri otomatikman. Pa bezoin di Richard, hein, mé la, kom Chloé lé la, Chloé la ékri tout de suite desou. Voilà, mé sé bien, mèrsi Chloé. Voilà, voilà. Donk, si néna in moun na bezoin, oui, i apèl, voilà, i apèl amoin, bin. Voilà, voilà. Épi, ou sa fini avèk in ti morso k'ou yèm bien. Mé la, in ti morso jenn, hein. Bin oui, mé mi yèm bien le ti morso. Bin, ou koné koméla la, demoun i fé bonpé lintérésan. Mé alor, i fé ke ou fé di bien, ou fé di mal, ou koné, demoun i yèm moukaté, i yèm fé lintérésan. Alor, ma la shoizi le morso Lintérésan. Alé, kour dèrièr, intérésan. Kour dèrièr. Dédié pou in moun, non, in moun partikilièrman, sa ? Bin, pou sak i yèm moukaté. Ah bon ? Bin, kour dèrièr. Kour dèrièr. Bin, sé sa, voilà. Ah, dakor. PLL, hein, é voilà, hein, avèk le morso Lintérésan. Lintérésan. Lé bon, la ? Voilà, lé bon. Bin, Mami Charlette, nou fini la-dsi, alor ? Bin oui. Hein, nou fini la-dsi. Bin, mèrsi bien. Voilà, bin, nou té kontan d'avoir aou sèt semèn dan sèt émision Clip pou zot. Clip pou zot. Voilà. Bin, voilà, clip pou zot. Ou la clip pou zot, hein, ou la fé dé troi ti morso konmsa pou zot, hein. Bin, lé bon, alor, bin, nou fini la-dsi, apré nou retrouv in proshèn foi, alor. La proshèn foi, oui. Lé bon, la proshèn foi, nou fé la kuizine. Oui, bien sûr. Dakor, alor, lé bon, alor. Alé, bin, nou retrouv anou osi la proshèn foi dan in nouvèl émision Clip pou zot, toujour sur Kanal Austral é sur la shèn niméro 23 de Canal Sat, 6 de Zéop é la shèn niméro 20 de SFR. Bien entendu, sur Internet, zot i pé retrouv anou an alan tapé www.canalaustral.tv. Mami Charlette, nou retrouv alor ? Bin oui. Hein ? Bin, mèrsi bokou. Lé bon alor, hein ? Alé, à bientôt. À bientôt. Koz si moin li gingn pa rès san, pankor fé rien, di mi fé lintérésan. Ou moin si mi ékri mon son, fransman sa lé vèksan. Si ou na poin rien pou di, alé glis dan la désant. Lé vré, le ti gars lé bon, mèm si fé lintérésan. Ouais, di ou yèm, kan le ti gars la i débark an grenn, di ou yèm. Koz si moin kri pa moin le son lavenn, avou kou valid sa kan le na fé lé an grenn. Ali li fé an plis li. Ay, ay, ay. Li pran pa li pou la mèrd li. Sa, sa té. Zot i vèy mon Snap, mon Insta, konmsi mi té Insta, bin asiz pou gardé mi fé. Lintérésan. Zot i di mi fé lintérésan. Lintérésan. Zot i di mi fé lintérésan. Mé an atandan, alé kour dèrièr. An atandan, kour dèrièr. La mi donn pou kozé. Alé kour dèrièr. An atandan, kour dèrièr. Li èm sa, li èm sa. Kan mi fé lintérésan, ah, li si donn ta. Alé look sa, koman mi frot sa, li konpran mèm pi son kok, li pran moin pou in star. Mi roul dan loto momon, é alor ? Sé lo gars i kont pa lo loto. Ma frot ziska la fin san mo. Miss Marala ou dan té noir san moin. Ali li fé an plis li. Li pran pa li pou la mièt li. Zot i vèy mon Snap, mon Insta, konmsi mi té Insta, bé asiz pou gardé mi fé. Lintérésan. Zot i di mi fé lintérésan. Lintérésan. Zot i di mi fé lintérésan. Mé an atandan, alé kour dèrièr. An atandan, kour dèrièr. La mi donn pou kozé. Alé kour dèrièr. An atandan, kour dèrièr. Sort la, os, ou la tonm de o, los. Michael Kors, konm in fanm ansint la o pos. Mi roul pa an Panamera. Kotingé, look amoin dan la kaméra. Wine la dsi Macarena. Mi fé koz azot mèm an savat arena. Aw. Ali li fé an plis li. Sa. Li pran pa li pou la mièt li. Zot i vèy mon Snap, mon Insta, konmsi mi té Insta, bé asiz pou gardé mi fé. Lintérésan. Zot i di mi fé lintérésan. Lintérésan. Zot i di mi fé lintérésan. Mé an atandan, alé kour dèrièr. An atandan, kour dèrièr. La mi donn pou kozé. Alé kour dèrièr. An atandan, kour dèrièr.